video showing the pink salt trick that melts belly fat while you sleep has already passed 21,000. Hello, hello, hello. Awut ke Bɛ̈nydït, anɔŋ kɔc diäŋ ca ke tïŋ. So we ca ke muɔ̈ɔ̈th, ku we ca ke loor në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Malec, anɔŋ kɔc diäŋ tɔ̈ arëët. Ɛn nyan kuɔc duɔ̈n Ayak. Ɛn cï bɛ duɔl agäu maath, so Nhialic në pan nhial yen ka yeku dhuɔl lɛɛc luɔi ëbɛ̈n ë këde. Ku aca dhuɔl lɛɛc cï ade muŋ cïn wala muk wei. Ku ka ca muk wei, ku wɔ cï bɛ bï rɔm ëkööl cït ëkööl ë wa wut ke Bɛ̈nydït, ɛn mit piɔ̈u nɔŋ kɔc ke bɛ̈r ca ke tïŋ, ku ca ka raan tök ca tïŋ kan gɔl. Kë bï yen ë Facebook nyin anyɛc ke kɔc juëc ke wek ë Bible. Yen ka ba bï share kenë wek. Bible ku an bï ciith kë ben wɔ jam thïn ye köölë. Music ca thiëk, music ke piɛth arëët, ka yen ke Nhialic piɔ̈ny. Wɔ bï lɔ Bible dɛc. Na tɔ̈ Bible kenë yïn, ke ben wɔ röt miëth ye köölë atɔ̈ buŋ Luk. Luk cök dït ë 6. Ciɛɛr abuk gɔl cök thiin 46. Ku lɔ ku kɔ̈ɔ̈c ë 49 or thökde. Raan cie yök aba kuany cök aba kueen tënë ŋadï nyin. Ba kueen internet nyin. Cï man wäär can ë lueel ku lueel ëlë Bible atɔ̈ internet nyin, atɔ̈ everywhere. So, alueel Bible jam. Ë Yecu Kërtho yen ke jam, alueel ëlë. Yeŋu ye wek a cɔɔl wu Bɛ̈nydït, Bɛ̈nydït, ku ca ka ca ke lueel ye looi? Raan ëbɛ̈n ye bɛ̈n ënɔŋ ɛn, ku ye wël cë piŋ, ku ye ke looi, we ba lɛ̈k raan, we ba lɛ̈k raan na rɛ̈ɛ̈r ke cït en. Abï ciët raan loi ɣönde, wei cök ke yiic, wei cök yiic ë ke thuth, agut të bï kek kuur lɔ yök. Ku bɔ̈ boor, ku ye piɔ̈u rɔt jäp në ye ɣönë, ku cïï kɔn lëu në lueth, në kë cïn ye yïk, në kë cïn ye nyic, në kë cïn ye nyiɛɛi wei, në kë cïn ye nyiɛɛi wei piny. Ku raan ye ke piŋ, ku cïï ke ye looi, acït raan ë loi ɣöt në liɛɛr nɔm, të cïn të riir muk ke. Ku bɔ̈ boor, go lɔ riɛp piny ë lan töŋ, ku jɔ riääk ë ye ɣönë dït. Ku jɔ riääk de ye ɣönë dït. Ee kënë kë ca kueen tënë ë wɛ̈t Nhialic, ku Bɛ̈nydït aye leec. Yen ke këdɛn ben wɔ röt miëth thïn ye köölë wa wut ke Bɛ̈nydït. Kan kën guɔ la tueŋ, wɔ bï wɔ nhïïm guɔ̈r piny wɔ bï lɔ̈ŋ. Nhialic piɛŋ lɔ̈ŋda, ku në cɔ̈tda ë të nɔŋ yïn Baba Yakoba, yïn cuk dhuɔl lɛɛc Baba, muŋ cïn wala muk wei. Ee ke nïn ka ku ke ruɔ̈n ke bɛ̈n Baba, wɔ ba bɛ bɛ̈i kööl cït ëkööl kënë awutkun daai tënë Baba. En nhiëërdu kacdun de yïpiɔ̈u Baba, yen ka yïn ke ka ke looi. Yen yïn cuk dhuɔl lɛɛc Baba, ku na cä wɔ cä tïŋ ëkööl cït ëkööl Baba, ke wɔ ye kɔ̈r, ku piɛŋ ë wëlku. ku wëlku acuk ke lëu në piŋ të cïn yïn, ku acuk ke lëu në luɛl të cïn yïn, yïn Yakoba Nhialic de rɛm. Yen bär në wɔ piɔ̈ɔ̈th, bär ye gathering ë yïn Yakoba Nhialic dït. Ku ba wɔ kony thok, ba kony thok lëk, ku awutku bï piŋ Baba, ee yïn ka bï ke liep piɔ̈ɔ̈th ku bï ke wël ke piŋ Baba. Ke cïn ë luel ɣɔn ku luel ëlä, ka nɔŋ kɔc tɔ̈ ke ke cï cɔɔr, kɔc tɔ̈ ke cï miŋ. Ku cöör cïn ke cɔɔr ë cöör piɔ̈u. Baba, yïn ka bä piɔ̈ɔ̈th kuɔ liu, piɔ̈ɔ̈th kuɔ cï cɔɔr cï wɛ̈tdu ye piŋ. Ku miŋ cïn wɔ miŋ, thon cïn wɔ thou, Baba, yïn ka bä wɔ bɛ̈ɛ̈i bei ya. Wɔ cï riɛt tɔ̈ kenë wɔɔk, Bɛ̈nydït, yen kac piɔ̈u në wɔɔk, bär ku kony wɔɔk. Com ke wëlkun kenë piɔ̈ɔ̈th kuɔ yiic. Ku yïn buk ya leec athɛɛr ku athɛɛr wadä. Në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Okay, thank you, awut ke Bɛ̈nydït. Kɛn kën guɔ la tueŋ ë ye Bible dɛn yic. Anɔŋ ka diäk kaar ba ke share kenë wek. Aca piŋ man adë ka nɔŋ ka dït loi röt piny nɔm. Cï kɔc kɔ̈k ke wek ke piŋ, ku kɔc kɔ̈k ke wek akën ke ŋɛ̈i piŋ ë dɛwë. Acan piny nɔm ëtënë, anɔŋ dhaman yen raan, yen Nhialic ë lieu nyin, or bï bɛ̈n bei cööric, ku bï kë loi rɔt bɛ piŋ. Kɔc kɔ̈k man ë kë loi rɔt, ë kë dït loi rɔt ëtënë akuc kɔc kɔ̈k, ku ka nyic kɔc kɔ̈k. Tɔŋ, ku ka cän dɔ jam thïn, ë tɔŋ kaam yï Israel, kenë kɔc ka tɛɛr. Raan dït atɛɛr wäär, ee yen ŋadï, ee yen Iran. Iran anɔŋ kɔc cï ke yen dhɛ̈ŋ, ke ruɔ̈n ke bɛ̈n, ku juiir ke röt. Can bï röt juiir, ku bï tɔŋ looi kenë Israel. O, acï Israel acï them bï tɔŋ thɔ̈ɔ̈r kenë ke, ku ka cie kɔc gɛm. Ajuï, ku Israel ë gɔ̈l piny. Ë gɔ̈l piny ë kɔc ka tɛɛr. Ku ke kɔc ka tɛɛr kë, cï man yen wek ke piŋ, aye Nhialic aye lueel ku lueel ëlë tɔŋ yok thɔ̈ɔ̈r, acie tɔŋda. Ë tɔŋ de Nhialic. Nhialic yen ke tɛ̈ mïth ke Israel piny, ku yen ke yïn keek piny. Ku piny man aye adu aye lueel ye këde. Ku adu ye ŋa, ke ka ka cie gɔ̈l piny yaka. Ba Nhialic de pan nhial Israel ë paan thiin koor, koor arëët. Ë paan, na cï rer, ë këde cï tɔ̈. Ba riɛlde ɣa tɔ̈ Nhialic cin wa wut ke Bɛ̈nydït. So ke yen manë, Israel ë jäl bï gam tɔŋ wäär kenë Iran. Acan Iran ë jɔ cool jam, ku lueel thou America. Alueel America, death to America, ku death to Israel. Lueel bï thou, bï ke nɔ̈k bï thou. Ku na Iran ye cool ke yök yïn, yïn ba nɔ̈k, yïn bï thou. Cɔk a paan tɔ̈ wɔ thïn yïn tɛ̈ɛ̈u sijin yic. Ba raan yɔ̈ɔ̈k ku lueel yïn ba nɔ̈k, yïn bï thou. Ku lɔ tïŋ kë cï dhaŋ ɣɔɔc, ë ke nyic man adë ka bï looi kënë. Ku yen ke kë cï Iran ë cï looi. Iran ë cï lueel bï America bï nɔ̈k, ku bï Israel bï nɔ̈k. Ku ler ku jël gumbulai looi. Ke gumbulai cï ke jɔ looi kä, ke ka cïn ke wɛ̈t ke yic jɔ diɛɛr. Ku luel ke, ke wäär ye Iran lueel, bï dhil a yic. So wɔk ke gumbulai ka lek ke ŋadï, a lek ke riɔ̈ɔ̈k. Ke mɛi dïr ka, a mɛi na cuɛr ke baai ka näk raan ëbɛ̈n. So ka cïn Israel ë jäl a tɔŋ. Acï jäl a tɔŋ wäär, ke nɔŋ ŋadï tërë gumbulai. Yen Iran ë gumbulai cï ke la looi ŋadï kur, ë kuric. Ku kur acïn të yen ë deer thïn, acïn dhaŋ lëu bë deer. Ë dhaŋ tɔ̈ America yetök. Nɔŋ dhaŋ dït tɔ̈ America, yen ka lëu bï kur ɣaric, ku riɔ̈ɔ̈k kek aka. Ku ke yen en ke rɔt bï looi wäär America, rɔt mar ë tɔŋ yic. Ku ke cie kony Israel. Toma yen that way can ye ŋadi ye lueel bï nɔ̈k. Ba America bï riɔ̈k. So ke cïn America bï lɔ tɔŋ yic, ku leer ku le dhɛ̈ŋkë le ke riɔ̈k. Okay, wek wa wut ke Bɛ̈nydït. Wäär cïn tɔŋ ake cï dïr ku cï Iran cï ake cï yic muɔ̈n, ake cïn kë dït be tɔ̈ kënë. Go gam, ku lueel lɛ an kɔɔr ŋadi peace, lueel an kɔɔr dɔ̈ɔ̈r. Okay, yen bɛ̈ny America go piɔ̈u guɔ miɛt arëët, ku go gät ë dɔ̈ɔ̈r abɔ̈, dɔ̈ɔ̈r abɔ̈. Okay, yen dɔ̈ɔ̈r ë cï lueel ka bï thany miäkduur. You know, within a short time, ke dɔ̈ɔ̈r abï thany. Okay, tënë ka cïn Iran ë bɛ biök. Ë bɛ biök, ŋadi ë Israel cï bɛ biök yic. Ku ke cï lueel dɔ̈ɔ̈r. Okay, wek wa wut ke Bɛ̈nydït ke ka ye rɔt looi lɛ tënë ka. Ke tɔŋ dïr rɔt looi tënë ka. Mɛnh raan acïn, cï lëu bï dɔ̈ɔ̈r cu bɛ̈i alɔ bï jäl ɣet tënɔ. Dɔ̈ɔ̈r ë ke ka juëc loi röth, yak ke piŋ tënë ke tɔŋ ka, aka bɔ̈ pan nhial. Acie ka ye rɔt looi pan piny. Aka ye rɔt looi pan nhial ku jɔlkï wɔ bï deer ëtënë. Ku deer yen ke wɔ deer ë yen ke tiip. Ke tiip ë luel ka tɔ̈ wɔ guka. Ke ka looi ke kaka. So wa wut ke Bɛ̈nydït. Ë tɔŋ, ayoku lueel tɛkdɛ, acï Nhialic de pan nhial acï lueel ku lueel lɛ piny nɔm acï bï tɔ̈. Agut cä thɛɛr, cïn kë yïn ya. So wɔk, wɔ kɔc tɔ̈ piny nɔm tënë, ku wɔ bï lɔ ku wɔ lɔ. Ku kɔc bï ben ke tɔŋ, ben ke deer, raan ëbɛ̈n abï thou. Cï raan bï dhuk pan nhial ke pïïr. Raan ëbɛ̈n abï thou ë thon ë guɔ̈p. Kɔc kɔ̈k abï thou thon ë wëi, kɔc kɔ̈k aben wëiken ke jäl, ku abï lɔ many aber. Kɔc kɔ̈k abï thou, ku ka bï lɔ pan nhial. Wek wa wut ke Bɛ̈nydït, piny nɔm tënë anɔŋ yic kɔc ke rou. Anɔŋ kɔc tɔ̈ ë lɔŋ ë jɔk, ku anɔŋ kɔc tɔ̈ ë lɔŋ ë Nhialic. Kɔc tɔ̈ ë lɔŋ ë Nhialic athäär ë lɔŋ ë Nhialic, ku kɔc tɔ̈ ë lɔŋ ë jɔk athäär ë lɔŋ ë jɔk. Agut cï ke bänydït tɔ̈ piny nɔm tënë ëbɛ̈n ka, anyin Nhialic keek. Acïn raan kuc Nhialic, ku ka cïn raan kuc Nhialic tɔ̈ lɔŋ yïndë. So yen ë cɔk bɛ lueel America tënë man, anɔŋ kɔc tɔ̈ America ku aye Americans, kɔc ɣer ku kɔc col, ku ka kääc kenë Iran. Ku ka nɔŋ kɔc tɔ̈ Israel, ku ka Israel dhatu, ku ka kääc kenë Iran. So tɔŋ abï thok lel, yen ke cɔk panda. Nɔŋ kɔc tɔ̈ panda, nɔŋ kɔc bï kɔ̈ɔ̈c kenë Iran, ku nɔŋ kɔc bï kɔ̈ɔ̈c kenë Israel. Abï thok të ya. Acan ë këde tiip, ë kë jak raan ëbɛ̈n, kë tɔ̈ kenë raan ëbɛ̈n. But apiɛth ba tɔ̈ sign piɛth. Tɔ̈ ba piɛth ba tɔ̈ sign piɛth. Sign de Nhialic apiɛth. But yïn ka bï Nhialic de pan nhial, yïn ka bï jäl thiëc, bï bɛ̈n yï piɔ̈u. Ku yen ka bï kony. Acan tɔŋ cï yen wɔk wɔ Kërëthäno, ë läŋ, wɔ läŋ. Ku tɔŋ de mïth ke Israel, ake ka ye ke cuar piny aya ca ke tïŋ kë. Ee yen ke raan nɔ̈k, ku tɔŋda ë tɔŋ lɔ̈ŋ, bï Nhialic de pan nhial bï kɔc ke kony. So wɔk wɔ thäär ëbɛ̈n. But yïn ka bï jäl tïŋ, tɔ̈ lɔŋ yïndë, ka cie lɔŋ yïndë. Ku tɔŋ na le bɛ̈n miäk ke yen ye tɔŋ ciëën, yen Nhialic ye lueel. Acan ë tɔŋ ciëën, raan ëbɛ̈n abï thou. Cïn raan bï döŋ piny nɔm tënë. Tɔ̈ nɔ wala tɔ̈ nɔ. Ye kë bï wɔ deer, ka cï wɔ bï deer, acu nyic. Aka nyic Nhialic de pan nhial ke, wɔk wɔ bï jäl ya lɔ̈ŋ. Aa ke gɔ̈t ë buŋ nyooth yic, anɔŋ kɔc juëc wɛ̈ɛ̈t ke nïn ke buŋ nyooth, ku we piŋ, kɔc kɔ̈k aa piŋ thoŋ Jiëŋ, kɔc kɔ̈k aa piŋ thoŋ Liŋlith. Ku aca ke piŋ ke ka luel buŋ nyooth kek, aa ka ke köl ciëën, agut cï yï bɔ̈ kɔ̈k, ŋadï yï bɔ̈ ke yï Messiah, a jam ya dɛ köl ciëën. So kë buk looi, wɔk wɔ cï bï ya panic. A jɔ lueel man ku lueel an riɔ̈c. Okay, ke yïn, ke ka cïn kë ca looi. Ë ba rɔt dhuɔ̈k Nhialic. Ë ba rɔt dhuɔ̈k Nhialic ku yen ka bï kony. Acan ë cïn raan dɛ̈ lë bï kony. Ë yen Nhialic të len ke ka dïr ke le ke ke bɛ̈n, ke ka cïn raan kony yïn. So yen ka yen wɔ ka lueel, ka yen wɔ wɛ̈t Nhialic luɛɛl bï, ku yen ka yen Nhialic akɔɔr yadë, bï wɛ̈t Nhialic bï luɛɛl bï, ku ba dɔc bɛ̈n ënɔŋ Nhialic, ba bɛ̈n ë köŋde yic, ku yen Nhialic de pan nhial, yen ka bï kony. Piny nɔm amet ëmën, piny nɔm amet ëmën. Raan gäk amet. Kärɛc aa loi röt, kɔc aa themkë, them ë dïr arëët, ku ke gäm ë ŋɛɛ, yen ka bï ŋɛɛ jäl kony. Lakin acï kɔɔr buk ya panic, dɛ̈t de thiin ba jäl bɛ mar thïn ya. Acuk piŋ man adë ka bï naŋ jak aa lueeth, ku kɔc ka lueeth, ku ŋö këriëëc ëbën. Ku kek kakä atɔ̈ manë. Atɔ̈ ku akɔɔr bï kɔc nyin tiit. Nɔŋ kë ye cɔl Facebook tɔ̈ ɛn thïn, ku YouTube, ku jɔl a social media kɔ̈k. Anɔŋ kɔc kɔ̈k nɔŋ nyic arëët, aye lɔ ku loi ke video, ku videos ke acie true. Acïn yic tɔ̈ thïn aliu, wek ke ben ke kɔc dhom. Ku na ye raan kuc kë loi rɔt, ë ka lɔ cɔɔl ë kë cï raan ë tääu ë yic, ku lɔ kudu lɔ lööm, ku lɔ caath, ku lɔ kɔc ya panic. So yen akɔɔr bï kɔc ya careful wa wut ke Bɛ̈nydït, wek kɔc daai social media kä, yak daai ka nyiɛc keek. Yak daai ka nyiɛc keek. Because acït man thɛɛr ɣɔn dhaman yï Paul anɔŋ kɔc ke cï kɔc riääc ku luel Yecu Kërtho ë bɛ̈n ke kɔc jɔr. Go Kërthiano cï döŋ piny, go ke ya panic. Go ke piɔ̈th la jieth roor. Ku ka bï rɔt looi adë tënë. Anɔŋ kɔc bï kɔc math, ku anɔŋ kɔc bï kɔc bï lueth, bï ke ya töör, ku abï videos aa looi, ku tɛ̈ɛ̈u ke, ku cït ke videos ke, ke yith, but acie yith. So akɔɔr bï ya careful, akɔɔr ba rɔt lɔ̈m TV station. Ku nyic ke TV station ë jam ë yith, ke yen ë yïn yith ku löm thïn. Ku jɔl a kɔc ë wëët, ku yök ke, ke ye kɔc ë wëët, ke ka bïn ke yith ku löm thïn. But ke gɛɛk dïït tɛ̈ɛ̈u ë social media nyin, kɔ̈k aa lueth awut ke Bɛ̈nydït. Ku yen ke kaar ba share kenë week. Don't duɔ̈kkë la lööm anɔŋ kɔc kɔ̈k yak tïŋ akuɔc man cïn social media den hack. Aa këriëëc ëbën tom luɔi post yï ŋö ku yï ŋö a lui ke post. Ku na ye daai ë social media ë raanë, ke yïn, yïn lë ba maar. Yïn lë ba maar. Ku ŋɛi cɔɔl ke ka ka yith. Kɔɔr bï kɔc aa careful yadë, ë ka ye ke post. Because na ca lɔ ku luel ë group, yen ke group diɛn kaar, ku bär, ke këriëëc ëbën ye group të tääu ëbën ŋadï dunyin, ëbën social media dunyin, ye ke lueth ka cï yith ka bɔ̈. So kɔɔr bï kɔc aa careful wa wut ke Bɛ̈nydït, acan ke dhaman tɔ̈ wɔ ke thïn acie dhaman piɛth. Ai dhaman ka dhuɔɔm, dhaman ka dhuɔɔm, ayen kɔc ke ye la jieth roor, ku riɔ̈c kɔc, ku loi kɔc kɔ̈k, loi ke kärac. Anɔŋ kɔc cï röt nɔ̈k ɣɔn, can ë luel ke ku luel ke piny nɔm ë thiɔ̈k, gokï lɔ ku kuut ke nhïïm ku näk röt. So akɔɔr bï kɔc aa careful, ë thaa acie thaa riɔ̈c, ë thaa ben kɔc piɔ̈th riɛr. Ku ku dhuk kɔc nɔŋ Nhialic. Ku bï Nhialic de pan nhial, yen ke bï kɔc kony, ku yen ke bï wɔ lɛ̈k. Ku yen ke bï wɔɔk duut piɔ̈th, të bï rɛɛc dïït nuan kɔc, yen ke bï wɔ duut piɔ̈th. Ku yen ke bï wɔ nyuɔ̈th dhël, yen ke bï wɔ ɣɔ̈ɔ̈m. Ku yen ke bï wɔ yen nyic, acan wɔɔk wɔ tɔ̈ piny nɔm tënë ke wɔ cï määr. Ayoku piŋ, wɔ tɔ̈ ke wɔ cï määr, cï Yecu Kërtho cï lueel thoŋde. Ku na tɔ̈ ke yïn cï määr, ke yïn kɔɔr raan bï dhuk nɔm. Raan bï dhuɔ̈k ë të bï yïn thïn. Ku raan bï wɔ dhuɔ̈k të bï wɔ thïn ee yen Yecu Kërtho. Acïn raan dɛ̈. Yen ke ben wɔ röt dhuɔ̈k en ë Yecu Kërtho. Ku bï wɔ nyuɔ̈th dhël, ku bï wɔ kony. Ku na bɔ̈ rɛɛc, ke yen ke bï wɔ duut piɔ̈th. Ku na bɔ̈ jäl de raan, ke yen ke bï wɔ loor, wa wut ke Bɛ̈nydït. Acïn kë dïït ben wɔɔk tɔ̈ ke wɔ diɛɛr, diɛɛr ee raan kë rɔt gäm Nhialic. Na cï rɔt gäm Nhialic, ke yïn, ke cïn kë bï diɛɛr, wa wut ke Bɛ̈nydït. Yen yadë, ëkööl të len ye rɛɛc dïït të le yen bɛ̈n. Të le yen bɛ̈n, ke kɔc wɛ̈t Nhialic lueel, ëlä. Acie mandɛn, abï naŋ, abï ke yɔŋ ya. Ku Kërthiano ëbɛ̈n abï ke yɔŋ. Yen ke kë yen dï ke na cɔku tɔ̈ bɛ̈i kɔ̈k kɔ̈k, ke ke kɔɔr ba paanduɔ̈n ya nyic. Akɔɔr ba paanduɔ̈n ya nyic, ku ba mïthku, ba ke nyuɔ̈th paanden. Acan na lɔ käŋ lek rac miäk, ku wɔk guukuɔ kek aa ka ke wɔ ye ke nyiɛc wei, cï man tɔ̈ wɔk America. Ku tïŋ raan ɛn ëmën ë ke nyic man adë kɛn cie raan ë paan. Ku na lɔ riääk bɛ̈n miäk ku le ciën ganun, can piny nɔm ku cï ciën ganun, ke kɔc aa luui ke kɔɔr piɔ̈thken, ku kɔc aa röt nɔ̈k, kɔc aa ye ke yɔŋ. So wɔk, wɔ dhiac kë wɔ nyic paanda, paanda dhiac kë nyicku. Ku ka dhiac kë nyic mïthkuɔn, yak ke lɛ̈k mïthkuɔn, ë ke cak thoŋ Jiëŋ kuc ke lɛ̈k ke keek. Can paanduɔn apiɛth, ba gum paanduɔn. So duɔ̈k nhïïm mär ë Junub Sudan. Käŋ aa dik të cït America të nɔŋ en ganun, ku na lɔ ganun le liu miäk, ke ka ye kɔc ka janib pe foreigners, ke ka ye kɔn naŋ mushkila. Ku especially kɔc tɔ̈ bɛ̈i kɔc Muslimin yic. Abï rac arëët, can we kɔc aa ye Musiyin, ku Muslimin aa man Musiyin. Ë ka lɔ rac arëët. So, tɔ̈ ke ɣön ke, ku nyic paanduɔn. Nyic paanduɔn, piɛth bï raan bï gum paanden. Yen ke kë thiin kaar ba tääu, tɔŋ ë ye ciër kë bï kɔ̈ɔ̈c, ku tɛkde bï kɔ̈ɔ̈c acïn raan nyic en. Ba na ye kë cï Nhialic lueel, yen thök piny nɔm yen cï bɛ̈n, ë ka cï bï kɔ̈ɔ̈c. But na lueel Nhialic cï bï kɔ̈ɔ̈c, ka bï kɔ̈ɔ̈c. Ë tɔŋ. Acan ke käkä, aa ka bï pan nhial. Mɛnh raan ë involve, but decision ë tɔ̈ pan nhial. So when, wa wut ke Bɛ̈nydït, ke käkä, ke käke luɔi ke share kenë wek, ë kë loi rɔt ë piny nɔm ëtënë, ke käk nhial ke diäkä, bï raan bï rɔt aa nyic social media ye woi. Ku ba nyin ya tiit, cï këriëëc ëbɛ̈n cï bï ya tïŋ ku gam. Ke käkä alë bï raan muɔ̈r, ku alë bï pïïr raan guɔ riɔ̈ɔ̈k alɔ ke dhamandu kën bɛ̈n. Na jëlku lɔ Bible dɛ wa wut ke Bɛ̈nydït. Can Nhialic de pan nhial ë wɔ wɛ̈ɛ̈t. Yecu Kërtho ɣɔn bï yen piny nɔm ëtënë, ë bɔ̈ bï wɔ bï wɛ̈ɛ̈t. Cie man ke käk ni cak lueel acïn ke jam. Ë bɔ̈ bï wɔ bï lɛc cieŋ de pan nhial. Ë bɔ̈ bï wɔ bï nyuɔ̈th cieŋ kɔɔr Awa. Kɔɔr Nhialic de pan nhial, kɔɔr nɔŋ yïn ku ɛn. Ayen ɣɔn tɔ̈u en piny nɔm ëtënë, ë ye kɔc wɛ̈ɛ̈t. Ku ke ye kɔc wɛ̈ɛ̈t, ee kɔc wɛ̈ɛ̈t cïman lɛ̈k ɛn wek wël ke Nhialic. Kɔc aa ke ye guëër, ku bï ku lëk kɔc. Ku lueel cieŋ de paan nhial ayïn ëlä. Ku lueel cieŋ ke wala. Ku duɔ̈kkë cieŋ wala. Ku raan cieŋ ëlä, akuc cieŋ, ke kënë abï rɔt looi. Ku na nyic cieŋ, ke kënë abï rɔt looi. Ku ke käkkä, Nhialic de paan nhial, na ye ke lɛ̈k yïn ku ɛn, ke wɔ nɔŋ riɛɛr buk ke piŋ. Hold on. Cï rɔt la miɔɔc piɔ̈u nɔŋ ke kor ba rɔ̈r tëwën, malec. So, Yecu Kritho ë tɔ̈ tënë pinynhom, ɣɔn cïn bɛ̈n pinynhom, ë bɔ̈ ke ye raan. Cie mandiën ku cie mandun. But aluel yen ë 100% raan, ku ke 100% Nhialic. Yen Yecu Kritho. And so ɣɔn tɔ̈ yen pinynhom tënë anɔŋ ka cï ke lɛ̈k wɔk. Ku ka cï ke lɛ̈k wɔk, ë ka bän ke jam thïn ye kööl an bï jam töŋ ka cï ke lɛ̈k wɔk. Acï lɛ̈k wɔk ku luel lɛ, raan ke wël cïn ke piŋ ku looi keek. Aluel ka bï ciɛ̈r raan yï gönde, ku ka buk piŋ. Ku acï lɛ̈k wɔk ya, aluel lɛ raan, aluel yɔŋ yen wɛ cɔl Bɛ̈nydït, Bɛ̈nydït, ku cä ka cɛ looi. Ee kënë acï lueel. Cï lueel lɛ raan ë wël cï piŋ ku looi keek, abï ciɛ̈r raan yï gönde ëlä. Ku raan cï wël cï piŋ ku cï ke looi, abï ciɛ̈r raan yï gönde ëlä. Ke yen wa wut ke Bɛ̈nydït, an bï jäl a bɛ̈n thïn ë summary kënë. Yecu Kritho ë wɛ̈ɛ̈t, ë kɔc yɔ̈ɔ̈k, ë jam ë nhiëër, ë wëët ë nhiëër. Ku nhiëër de Nhialic aŋiɛckë, acïn wɔ wëët arëët, acïn kɔc juëc wëët, wën ke kɔn Nhialic de pan nhial. Nhiëër ë ke ke tueŋ, yakë Nhialic nhiaar, në piɔ̈nduɔ̈n ëbɛ̈n, ku në täŋduɔ̈n ëbɛ̈n, ku në luɔiduɔ̈n ëbɛ̈n, ku yakë jiëranduɔ̈n nhiaar cï manduɔ̈n. Ë jam ë nhiëër ë ɣön juëc. Ku ke jam ë yadë, ye lueel ë wɔ yɔ̈ɔ̈k ke cu, ë jam ku lueel lë duɔ̈kkë kɔc luɔ̈k, duɔ̈kkë kɔc luɔ̈k wei. Ku ke ë jam ë luŋ wei, ku ke jam ë yadë, alueel lë duɔ̈kkë, dun riöör tɔ̈ yï nyin, dun ë waan, ku lueel ye riöör tɔ̈ raan de nyin yen ba la bɛ̈ɛ̈i bei. Akɔɔr ba kɔn daai apiɛth yen ka bïn riöör ë raan cï nyiɛc tïŋ. Ë wëët ka juëc kuan cï bï bɛ la thïn. Cï bï bɛ la thïn ke kakä. So ke kakä aa ke wëët en ke kɔc. Na wën cï jäl thök wëët, ke jël lueel raan ke wël cïn ke piŋ. Aluel ka bï ciɛ̈r raan cï ɣönde yï. Aywa, cï jäl wek ku luel yɔŋ yen wɛ cɔɔl ë bɛ̈ny bɛ̈ny. Ku cä ke ka cïn ke looi. Aŋiɛckë wäär wa wut ke Bɛ̈nydït ta da tënë pinynhom. Raan ëbɛ̈n anɔŋ, raan ëbɛ̈n lui, anɔŋ bɛ̈nyden tɔ̈ yenhom. Ku na cɔk ya bɛ̈ny yïn, ke anɔŋ bɛ̈ny tɔ̈ yïnhom. Ku ke bäny tɔ̈ wɔ nhïïm kä, ayoku ka yen wɔ ke wëlken piŋ. Ayök bɛ̈ny yïn tëde luɔi ku lueel lë ŋɛ lɔ looi kënë, ka lɔ looi. Why? Because aye piŋ thok. Ku yen ke ke lueel Yecu Kritho. Na bɛ̈nydu na cï yen piŋ thok, ke mana tu ka dhɛl, or acï lööm ke bɛ̈nydu. Ku wɔ nyic bäny ye pinynhom, bäny ke pinynhom ayoku ke piŋ thok. Ca na cï ke piŋ thok ke yïn cop. Ku ke cïn të le yïn luɔi yök thïn. Yecu Kërtho ë Bɛ̈ny, cï lɛ̈k wɔ ku lueel bäny ë yiën en pan nhial. Alueel bäny ëbɛ̈n ë yiënë. Ku në rin ke këriëëc ëbɛ̈n abï nhiɔl ya tuk yenɔm. Abï nhiɔl ya tuk yenɔm. Ku ka bï ya jam, ku thok ëbɛ̈n abï ya jam, ku lueel Yecu Kërtho ë Bɛ̈ny. So anyicku ë Bɛ̈ny. Na cï wël ke piŋ ëmënë, ë ka buk piŋ kë ye lueel. Abuk piŋ, raan cï wël ke piŋ, abuk piŋ të cïn Yecu ye lueel thïn. Ku raan ë wël ke piŋ, abuk piŋ të yen Yecu ye lueel thïn. Yen ke cɔ̈kdu, yïn tɔ̈ tënë pinynɔm, yïn nɔŋ bɛ̈ny, ku na cï wɛ̈t ë bɛ̈ny cï piŋ, ke bɛ̈ny ë cop piny. Ku na cï cop, ke nɔŋ kë le yïn. So Yecu Kërtho aye lueel ku lueel na cï wël ke piŋ, ku lɔ kɔ̈ɔ̈c yen ë miäk, ke cï lëu ba lueel bɛ̈ny. Or man tɔ̈ yïn pinynɔm tënë ke cï lëu ba lueel bɛ̈ny. Can bɛ̈ny aye piŋ thok ku aye riëëu. So kɔɔr buk Yecu Kërtho buk riëëu. Të yïn Yecu Kërtho yïn ayök ke bɛ̈nydu, ku ye yök ke ye Nhialic, ku ye yök ke yen tɔ̈ yïn nɔm nhial ke yen ye bɛ̈ny, ke kɔɔr ba riëëu. Akɔɔr ba ka ke looi. Ee kë cï lɛ̈k wɔɔk, ku ka bï tɔ̈ ya, cï Yecu Kërtho lueel. So Yecu Kërtho ë jɔ jam ku lueel lë, ë kɔc jɔ lɛ̈k kɔc ke rou. Raan cï ɣönde yï liɛɛn nɔm, alueel go deŋ go bɛ̈n, bï ku yiëk bɔ̈ deŋ ku bɔ̈ yom ku yiëk, alueel go löny piny, go riääk. Ee raan cie wël ke Yecu Kërtho piŋ, raan, ku ka buk piŋ yeŋö lueel Yecu Kërtho. Raan cï ɣönde yï liɛɛt, go yom go bɛ̈n, ku bɔ̈ deŋ, ku jiëu piny. Ku raan dɛ̈, aluel ke ɣönde acï yï apiɛth, aluel ke ŋadï acï wei, alɔ bï ɣet kuuric. Ku jël ɣönde yï ë kuuric. So yen raan aluel yom atiatia ëbɛ̈n, bï ku yiëk ɣöt, ku bɔ̈ wuɔu dït, aluel ku dhiac ɣöt ke kääc. So ë kënë ë raan ë wël ke Nhialic piŋ. So wa wut ke Bɛ̈nydït tënë pinynɔm, yïn ku ɣɛn, aye raan ë paanda, cï man piŋ yïn, yïn piŋ ɣɛn. Paan ë Jiëŋ wäär, ɣööt aye ke looi, ɣööt aye looi wäär paan ë Jiëŋ. Ɣɛn bï jam ɣööt ke paan ë Jiëŋ, ɣɛn cï bï jam ɣööt ke paan acie. Të looi yïn, kɔɔr bɛ̈n ɣöt looi wäär paan ë Jiëŋ, ke ka nɔŋ materials ye ke la bɛ̈i. Anɔŋ ka yen ke ɣöt yï ye ke la bɛ̈i. Ka yen ke ɣöt yï ë noon, ku tiim, ku tiɔ̈k, ku liɛɛt, ku pïu. Ke kakë, ke ka ye materials yen ke ɣönda yï wäär. So ke kakë, acakë jäl bɛ̈i, ke yïn jäl ɣöt, ajäl yï. Ku ba jäl yï, ku bï kɔ̈ɔ̈c apiɛth. But akɔɔr ku buk nyic yeŋö yïn ɣöt yï. Kɔc wäär tɔ̈ paan ë Jiëŋ ku kɔc aa tɔ̈ yeŋö yen ke ɣöt yï. Aye ɣöt yï because for protection. Aye ɣöt yï acan bï röt gël. Paanda nɔŋ ë läi. Paanda nɔŋ ë läi, läi bɛ̈n wakɔ̈u. Ana niɛn bï ka cam yïn. Luak wäär aye yï, ku tɛ̈ɛ̈u ɣɔ̈k thïn. Ɣɔ̈k aye ke tääu luɛɛk, acan a ciɛm thoor ke, na wan ke bï ka ciɛm thoor keek, ku a ciɛm aŋadï keek, dhiëër keek, ku na bɔ̈ läi wakɔ̈u ka ciɛm läi keek. So yen ke kë yen ë ɣöt, yen ye yï. Ku na tueny deŋ, nɔŋ raan ca kɔn tïŋ ke cï tɛ̈c bï ku deŋ atueny. Alɔ bï deŋ, alɔ bï piny thiöŋ, ku bï tɛ̈c ke thɔɔr ë pïu yiic. Arëër ë cï tör. So ɣöt aye yï ë ka juëc. Aye yï, acän cï deŋ cï yïn bï tueny. Ku na cɔk deŋ cɔk tueny, ku tɔ̈ ɣööt ke yïn nïn. Ku na bɔ̈ lɛi wakɔ̈u, ku cä paandu yï apiɛth, ku cɔk mer ëdë, ke cï la ɣöör. Ku acï mïth ku acï ke la cam, ku awut ke Bɛ̈nydït. Ɣöötkua, ku kɔc aa ke cieŋ thïn ë run. Anɔŋ ɣööt ca ke jäl bɛ la tïŋ wäär Junub, wäär cä la Junub. Cual ke tom bei, ku tëëu cök piny ke ŋuan, ku tëëu cual yenɔm, ku tëëu cual kɛmken. Ë ɣön acie ɣön lëu bï kɔ̈ɔ̈c. Ya, wut ke Bɛ̈nydït, an kɔɔr ba bɛ naŋ issue. Läŋkë, an kɔɔr ba bɛ naŋ issue kënë ŋadï, kënë wifi. Wifi diɛ̈ aca jäl nuan arëët, ë rɔt bɛ gɔl, but läŋkë acän bï Nhialic de paan nhial bɛ ɛn ca thöl kënë. Ɛn ë kɔɔr ba lɔ jebel nɔm, can ba la wëët ë jebel nɔm. Ke deŋ ë ciɛ̈r ke bï tueeny. But läŋku Nhialic acän bï ŋadï dɛn bï la tueŋ apiɛth. And so yen ka wa wut ke Bɛ̈nydït, ku yen ke cɔɔk Yecu Kërtho, alueel bu yïk ɣöt. A spiritual house. Ku yen spiritual house acï lɛ̈k wɔɔk materials ke yek käŋö. Acän bu wun bu yï, akɔɔr bu naŋ ke ka cït ka ke ne cak ke piŋ. Yï noon, ku yï liɛɛt, ku yï tim, ka yen ke yïk. A spiritual house ye yï ŋö? Yen paan ye Yecu Kërtho lueel bu yï. Yïn ku ɛn. Ku ke yïn ke be yï. Aye Bible aye lueel, ë ke ba wɛ̈t Nhialic ba piŋ. Yen ke kënë ca piŋ, alueel raan ke wël cïn ke piŋ, ku looi keek, alueel ka bï cïn raan cï ɣönde yï ë kuur nɔm. Abï cïn raan cï ɣönde yï apiɛth. So we wɛ̈t Nhialic, yen ke kë tueŋ, yen ke material tueŋ. Bï tɔ̈ kenë yïn. Ba jäl bï yï wudë. Cï man nhiɛɛr kɔc ke paan ë Jiëŋ, acï ke kaken kënë acï ke jäl bɛ̈i. Ke ŋadï ajäl bɛ̈n ku jäl wei, piny ajäl wei. Ku tɛ̈ɛ̈u tim thïn, ku wec aya, wec aya, wec aya, ku tɛ̈ɛ̈u tim, ku jäl nuɔ̈th thar, jäl nuɔ̈th thar, ku jäl gom alɔ bï riɛl thar. Ku jäl nyiɛth bɛ lööm, ku jäl tim kɔ̈k dur kɔ̈i këde yeke jäl bɛ dɛɛr nyiɛth. Yeke dɛɛr piny nyiɛth. Ku jäl tiök, jäl bɛ tääu. Yen ke të ɣɔn ye yiëë paan ë Jiëŋ. Ɣöndɛn paan ë Jiëŋ. Luel Nhialic de pan nhial, wek Kërëthanoi, wɔk, wɔk Kërëthanoi. Alueel wɔk, wɔ bu yïk spiritual house. Ku të ben wɔ yiëë thïn, ee yen ë wɛ̈t de Nhialic. Bu wɛ̈t de Nhialic bu ya piŋ, ku ciɛth wɔ thïn. Wa wut ke Bɛ̈nydït, wɛ̈t de Nhialic ee miëth de pïïr. Ee kët de pïïr de wëi. Ee miëth dïït yoku la kɔɔr every day, miëth dɛn yoku cam. Ee miëth de pïïr de guɔ̈p. Ku ka luel Nhialic, ee ka cï we leer pan nhial. Luel yak miëth piɛth kɔɔr. Aluel yak miëth piɛth kɔɔr. Ku acän wëët thïn ɣɔn arëët. Ku miëth piɛth ee yen ke wël ke Nhialic ka, yen ke miëth piɛth. Cän acuk piŋ nhiëër piny nɔm abï thök. Ku të bïn lɔ thïn, ee ka looi keek tënë piny nɔm. Ke ka bï laar dhël leer yïn thïn, ku dhël ciɛth yïn thïn tënë piny nɔm. Yen ke të bïn lɔ thïn, wa wut ke Bɛ̈nydït, ba Nhialic de pan nhial alëk ɛn ku yïn man, ku acie too late nɔŋ yïn, acie too late nɔŋ yïn, ku acie too late nɔŋ ɛn. Bu dhuk nɔŋ en. So kɔɔr bu dɔc dhuk nɔŋ Nhialic. Ee yïn cɔk, na cɔk dhuk ke kööl, kalas ka kuɔ thök ke yïn cï kony. You don't have to be lan kɔɔr nïn acan ban ke dhuk nɔŋ Nhialic. Ee kööl tök ba lueel bɛth Yecu Kërtho ca gam ke duluäŋdiɛ̈. Ku gam yï piɔ̈u, man adë gam yï piɔ̈u. Yen ka kɔɔr Nhialic. A gam en man thiin jiɛm wɔ. ke yen ka, acïn dɛ. Acie kë ye kɔɔr nïn. Ë gam de Nhialic acie kë ye kɔɔr nïn. Ee kë tɔ̈ yï piɔ̈u, wa wut ke Bɛ̈nydït. So yen Yecu Kritho. Alueel, na cuk ke wëlken ke piŋ, ke wɔ bï ciɛ̈t raan cï ɣönde yï ë kuuric. Na cɔk yom atiatia cɔk bɛ̈n. Ku ka cuk piŋ nhial, yöŋ yen ë Jiëëŋ kuɔ, yöŋ yen ke ɣöt yï. Ca piŋ nhial, läi atɔ̈, karuar atɔ̈, dhiëër, ku kɔc bɛ̈n bï kɔc bï nɔ̈k atɔ̈, ke käkkä, aa ka yen kɔc ke röt protect. Wɛ̈t Nhialic yen ke kɔc protect, yen ke kɔc kony. Wɛ̈t Nhialic yen ka bï kony të bï ë ba dhal. Anɔŋ ba dhal tɔ̈ kɔc ke thïn man jiɛɛm wɔ. Ku ke ba dhal kë, ke ka cï Yecu ke lueel, alueel na ca ɣöndu yïk rëër ë tör, ë ka cï yiëk. Ë ka tɔ̈ wɔ ke thïn man jiɛɛm wɔ kë, nɔŋ ke yï tɔŋ në ya ke piŋ. Ku raan gäk ëmënë ajiël meth ë yecin. Ku ka cie nɔŋ kërɛɛc cï looi, meth ajiël yïcin. Ku ka keek, kek ka ye ke cɔl atiatia kënë, kek ka käkä. Anɔŋ ka ye bɛ̈n bï yï bï them. Ku na them yïn ke yïn yiëkë. Ku na liu wɛ̈t Nhialic, ke yïn ye yääk, yïn ye cuar tën, ku cuɛr yï tën, ku cuɛr yï tën. Ku na ye yï cuar aya, ke ka cïn kë piɛth tɔ̈ kenë yïn, ka cïn kë kony yïn. Ku na tɔ̈ wɛ̈t Nhialic kenë yïn, ku bɔ̈ ka dhom kɔc, ku bɔ̈ ka kɔɔr bï kɔc nyaai, aca piŋ buŋ Jop, ee buŋ rëër cï tör. Kɔc aa ye ke them. Ku them aca tïŋ, kɔc cï ke them ke, wɔ cï ke nyuɔ̈th ë buŋ Jop, wɔ cï ke nyuɔ̈th ë buŋ ŋadï. Yecu Kritho ë them. Yecu Kritho ë them adiäk. Ku Jop ë them adiäk. Ku yen ke cɔ̈k duɔ̈n, we bï ke them adiäk. Ee të cïn ye juɛɛr thïn. Na ye raan cï bɛ̈n nɔŋ Nhialic, ke them atɔ̈. Ku na tɔ̈ them, ee ka luel abuk tɔ̈ ke wɔ rir. Ku acän buk tɔ̈ ke wɔ rir, ee yen ɣönë, cän cï bï yääk, ku ee yïn, yïn ke ɣöt. So alueel Yakoba, alueel Nhialic de paan nhial, alueel ke wël ke na tɔ̈ ke kenë yïn, ku nyic wɛ̈t de Nhialic, cï man Yecu Kritho ɣɔn, akënë bï la yääk. Ɣɔn nyiën wɛ̈t Nhialic, len ye them, ë cï gum, but akënë yääk. So guɔ̈m abï tɔ̈. But yiëk, yen ke ben wɔ riɛɛr, wɔ bï riɛɛr ë wɛ̈t Nhialic. Jop ë gum, but akënë yääk. Jop acïn jɔk kɔn bɛ̈n bï ku kɔn mïth ke nɔ̈k, ku në riɔ̈k mälde, ku jɔl a luɛɛk ëbɛ̈n kɔn ke nɔ̈k. Ë yiëk tueŋ kënë. Na ben raan kërë rou, ɣɔn cien tiëm, go jɔk go lueel, no, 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 no. Ë ka nɔŋ kë ba bɛ looi, ë can akɔɔr bï Jop bï yuiik. Ku yen ke cɔ̈kdu. Ë kë yen yï yääk, acie ye man Nhialic yïn. Ee jɔk yen ke kɔɔr bï dhuɔ̈k të rɛɛc wä tɔ̈ yïn thïn, but akɔɔr ba kɔ̈ɔ̈c riɛɛr Bɛ̈nydït. Kɔɔr ba kɔ̈ɔ̈c riɛɛr Nhialic. Ee tëden cï juëër en ke kakë pan nhial. But Nhialic de pan nhial ë tɔ̈ ke kony yïn, ku ë tɔ̈ ke kony ɛn. Go jɔk go lueel, no, na yen ë bëc ëmënë, ë ka bï yääk arëët. Ku ke bï kërac abï Nhialic abï lar. Go bɛ̈n bï ku yïn Job, luel Job acie nin. Go Job go gum, but akën yäk. Job go dhiac ke kääc ë wɛ̈t ë Nhialic yic. Go lɔ ku pɛ̈l ke ka ke wën cïn e tïŋ ke Job kën tiëm, go lɔ ku le mɛ̈th ke Job tuɔ̈c. Bï Job bï riɔ̈k nhom. Acan na ye raan lueel kënë ë mäthdiɛ, ku kënë ë mäthdiɛ, ku yen ëmënë, an bï piŋ kë lueel. Job akën bï piŋ kë lueel mɛ̈thke. So wa kɔɔr buk ya careful ë mɛ̈thkua. Mɛ̈thkua are not always kɔc yï lɛ̈k wɛ̈t piɛth. Raan yï lɛ̈k wɛ̈t piɛth ee yen Nhialic. Or raan yï lɛ̈k wɛ̈t de pïïr ee yen Nhialic. Anɔŋ kɔc kɔ̈k ke riŋ nɔŋ mɛ̈thken, bï a mɛ̈thken ke le ke lɛ̈k macakël, aku tiŋdiɛ̈ kënë looi lä, yaku monydiɛ̈ kënë looi lä, yaku kënë ayïn lä, ke ka leer ke, ku luel a okay, loku bï tɔŋ la juiir, ku bï ka, no. Bär nɔŋ Nhialic. Come to God. Ke mɛ̈th ke Job ke, abï a proof man ade ke keek, acie mɛ̈th piɛth. Luel Yecu Kërtho yen ke mɛ̈th töŋden piɛth. So na kɔɔr mäth la jik, ke Yecu Kërtho yïn bär nɔŋ en. Ku ka bï kony, ku ka kun lɛ̈k ke yen, acï ke bï la lueel baai yic. Ku ka bï kony, kaamduön tɛ̈n kenë tiŋdu, ku kaamdu tɛ̈n kenë monydu, abï wek kony tɛ̈n lɔ ka kuɔn abï dik. Tɛ̈n acä guɔ tïŋ mɛnë, ajɔl guɔ lɔ baai, ku lɔ ke monydiɛ̈ kënë looi lɔ, ku tiŋdiɛ̈ kënë looi, ka le piŋ baai cï bɛ̈n lɔ bï ɣet të cien bï ɣet thïn. Ku yen le juiir, ku lɔ kɔc dɔl, kɔc kɔ̈k, yek yök ë de piɛth, ku dal kɔc. No, bä ke nɔŋ Nhialic. Nhialic acï we bï dɔl. Cï kɔc cï dɔl. Ee macakël kuɔn ke, aye ke, yen ke we kony thïn. Gäm ka ku Nhialic. Ku yen ke muɔ̈th, ku yen ke bï kony. Mɛ̈th ke Job abï bɛ̈n ku kɔɔr kë bï Job riɔ̈ɔ̈k nɔm, acän bï Job bï bɛ kuɔ̈c jam, mana ku bï Nhialic riëth, go rɛɛc. Ku luel ka cie yï këduɔ̈n luel kë. Wa wut ke Bɛ̈nydït. Yen ke kë luel Yecu Kërtho. Anɔŋ ka ye bɛ̈n bï wɔ bï thiëëth, ku anɔŋ ka ye bɛ̈n bï wɔ bï yääk. Anɔŋ kɔc thiëëth keek ëmënë, mïth aa jäl kɔc cin, ku mïth aa ya gang members, ku mïth aa ë cɔl yu të can bɛ̈n Facebook nyin. Ku anɔŋ kɔc yiëk ke keek ëmënë, bɛ̈i aa yiëk ke keek, tik ku moc. Ku yen ke, ee kë nhiɛɛr jɔk arëët, bï baai bï riɔ̈ɔ̈k. Ee ke mony ɣɔn kënë tïŋ ɣɔn nhiaar röth, kɔc ɣɔn nhiaar röth, alɔ cï niin, ku ye kë röt luɔ̈i këpiɛth, ke acï kɔɔr kënë jɔk. Ka bä bï ku yiëk baai, yiëk baai, acän bï, ŋadï, bï rɛɛc bï bɛ̈i paan. Duɔ̈kkë gam. Duɔ̈kkë gam. Duɔ̈kkë nɔŋ Nhialic. Cän yen ë jɔk ka bï yen. Cän yen acï kɔɔr ba piɔ̈th miɛr. Aman miɛr piɔ̈u yen jɔk. Ke ba piɔ̈u miɛr ëlë, amen. Ke kë yïn ë tïŋ raan dɛ̈ lë ba jäl guɔ tïŋ kë mit piɔ̈u manë, ku ka mit piɔ̈u na ye miäk köl ke ke rɛɛc ë guɔ bɛ̈n ë piɔ̈u guɔ riääk. Amen ë jɔk. So aman baai, aman family. Yen ke kë yïn ë tïŋ ke ka ye ke kɔn thuɔ̈u. So we kɔɔr buk riɛɛr ë wɛ̈t de Nhialic yic. Buk paan piɛth buk yïk ë wɛ̈t de Nhialic. Ago na bɔ̈ atiatia, ku yom dïït, ku bï ku lueel jiëu tik piny ke tik kääc. Ku bï ku lueel ye jiëu moc piny ke moc kääc. Ku ye bï nɔŋ mïth ke we läŋ, ku läŋkë, ku läŋkë, ku läŋkë, ku läŋkë. Ku duɔ̈kkë ya give up. Don't give up. Yen ka nhiɛɛr yen jɔk, na ca jäl a give up, ë ka jɔ jäl ku wɛn yïn. Këden kɔɔr bï looi acï looi, wa wut ke Bɛ̈nydït. So yen aye Yecu Kërtho aye lueel ku lueel ëlä, Ë buk ɣönda buk yï, buk ɣön piɛth buk yï. Acan na bɔ̈ ke ka ye kɔc nuaankë, ke ba dhal dïrkë, ke ke bï wɔ yök ke wɔ kääc ë cäp, cïman ë Jop, ku cïman ë Yecu Kërtho. Ku cïn të ber en wɔ bɛ tiaam thïn. Cieŋ de pinynhom ee cieŋ koor arëët, ee cieŋ koor arëët. Wɔ bɛ̈n ku wɔ tëk, ku goku thou, ku goku lɔ. Acie yen ben wɔ cieŋ de pan nhial wään, ka ye wɔ bï der cök tënë pinynhom. Nɔŋ ka ye bɛ̈n, acuk bɛ̈n pinynhom, ka cɔ wɔ kɔ̈th, alel cök, alel cök, ku lelkï cök, acan ba pïïr de Nhialic ba baai. Dun ku loi wa wut ke Bɛ̈nydït. Buku nɔŋ Nhialic. Buku nɔŋ Yecu Kërtho, ku yen abï wɔ kony. Ku ë wɔ yiën pïïr athɛɛr. Acï jɔŋrac akën wɔ yiën pïïr athɛɛr. Jɔŋrac ë wɔ yiën many aber. Nhialic de pan nhial yen ke wɔ yiën pïïr athɛɛr. Ke tiip tɔ̈ wo wɔ guukë, ke ka luel Nhialic keek, ë bï ke kony. Cuk piŋ, Nhialic de pan nhial acï lɛ̈k wɔɔk ku lueel lɛ, ka cïn tëde yen yith yök thïn. Yith aa bɛ̈n nɔŋ en, yen Nhialic de pan nhial, wa wut ke Bɛ̈nydït. Yith acie bɛ̈n nɔŋ kuat. Yith acie bɛ̈n nɔŋ kɔc ruääi kenë yïn. Yith acï ke yök nɔŋ ke kɔckä. Yith aa ke yök nɔŋ Nhialic. Yen ke kë cïn ë lueel, ku lueel jɔŋdït de yith, abï bɛ̈n bï wek ya lɛ̈k yith. Acan yïn ku kuc yiic, ke yïn tɔ̈ yadë, ke yïn yiëkë. Të kuc yïn yiic, ke yïn yiëkë yadë. Ee yiëk, ke yiëk në cä ke piŋkë. Ku pinynhom tënë man ë guɔ̈m ë jäl cu dïr. Guɔ̈m ë bɛ̈n. Ku ya kɔc cï döŋ panda, ku kɔc tɔ̈ ɣɔ̈nken tɔ̈ ke ke thïn, guɔ̈m atɔ̈. Kɔc cï bɛ̈n aɣeer, acïn mïth ke bï ya problem, ku families aya problem. Ba Nhialic de pan nhial anɔŋ kɔc ke ŋoot ke ke kääc ë cäp ë riɛl de Bɛ̈nydït yic. Abɛ̈iken acï yiëk ke, ku mïthken acï yiëk ke. Läŋkë Nhialic, cɔlkë Nhialic në piɔ̈thkuɔn yiic. Acïn raan dɛ̈ lëu bï wɔ kony ëlä, aliu. Jɔŋrac, acïn kë luui yïn, ku acïn kë luui ɛn, cän bï ya cool ke kuany ku cök, ku bï ya cool ke wɔ gum. Guɔ̈m de Nhialic aŋuän. Ë tɔ̈ yïn ë köŋ Nhialic yic, ku guɔ̈më, ke Nhialic ayï bɛ̈i bei. Ayï bɛ̈i bei, ye guɔ̈më yic. Ë ba tom ë piɔ̈u wai piny, ku abï bɛ̈i bei. But guɔ̈m tɔ̈ yïn ke yïn gum, ku tɔ̈ ë köŋ de jɔk yic, acïn kë yï bɛ̈i bei. Kë yï bɛ̈i bei ëlä cän bä ka ku dik aliu. Ku ë yï muɔ̈n nɔm ë të rɛɛc cï alɔ ba la gut, alɔ ba la lööny adhuɔŋic. Ke ka ke wa wut ke Bɛ̈nydït. Ai wël ke Nhialic, ku aluel Nhialic abï wël ke piŋ. Ku aluel raan ë wël ke piŋ, acïn kë bï ya yääk, acan yen, ë ɣönde yï raanë, ë ɣönde acï yï në ŋeek de ɣöt. Yen Yecu Kërtho, yen ke ŋeek de ɣöt. Ku na ye Yecu Kërtho ye ŋeek de ɣöt, ke ɣönë acïn kë jiëë we piny. Why? Because Yecu Kërtho atɔ̈ kë yen ye mëriir. Ku wëlkë acakë piŋ. Wëlkë acakë piŋ. Ku yïn kääc ë wëlkë yiic. Ku yen atɔ̈ kë bï yïn kony wa wut ke Bɛ̈nydït. Acie nyiɛɛi, acie ye cï kör ba Nhialic gam. Raan gäk anɔŋ piɔ̈u bï Nhialic gam, but anɔŋ ka ye teer kenë kɔc, ka ye kɔc luath wei. Ku kek kakë, kek ka luel ajäl ë ke cök. Bä jäl ë ke cök. Jäl ë kakë piny nɔm yic. Ku jäl ŋadï, ba jäl a cool, ke yïn gɔ̈k ka ke pinynhom. En ke kë ye jɔk looi wa wut ke Bɛ̈nydït. Ee gɔ̈k de pinynhom aye ca mit yiic. Ana jël nyuc man ë wën mɛ̈thku, wala wɛ̈t ë mɛ̈thku, ku cak gɔ̈k alɔ ba gɔ̈k thɛɛk ke 12, ke wek gɔ̈k ke cï raan nin, ku wek gɔ̈k ke cï raan dɛ, ku wek gɔ̈k ke cï raan nɔŋ ke jɔt nɔm ye gɔ̈k yic. Ba na le bɛ̈n ë wɛ̈t Nhialic, ku lueel en even for half an hour, 40 minutes, ke raan ëbɛ̈n ë guɔ jam, ku lueel, "Ɣɛn cï dak." Ca tïŋ, yeŋö ke yï ca dɛɛi? Ee yen jɔk acï kɔɔr ba piŋ. Cï kɔɔr ba wɛ̈t Nhialic piŋ. Ku wɛ̈t Nhialic yen ke wɛ̈t mafrud cïn bï a dak. But ë rɔt looi manë, wël ke pinynhom ku gɔ̈k de pinynhom ka cïn wɔ dak. Wɔ ye piŋ alɔ ba köl athop ke wɔ piŋ. Ku na ye bɔ̈ wɛ̈t Nhialic ke luel ku wɔ cï dak ku wɔ cï kɔɔr buk piŋ ku go kɔc nin. Ye kɔɔr ba Bible kuen kïn go nin. Ye kɔɔr ba piŋ wɛ̈t Nhialic kïn go nin. Ee kënë yak bɛ takic. Ee kë pen yïn wɛ̈t Nhialic. Ku na yïn ya, ke yïn bɔ̈ nɔŋ Yecu Kërtho. Yecu Kërtho yen ka bï muɔ̈n nɔm ë wɛ̈t de Nhialic yic. Abï muɔ̈n nɔm ë wɛ̈t de Nhialic yic. Acï Bible acï lɛ̈k wɔk ku lueel ëlä, ë wɛ̈t de Nhialic yen buk ya ciir thaa thok ëbɛ̈n. Ku yen ben wɔ ya jam thaa thok ëbɛ̈n. Ku na yen ye ciir thaa thok ëbɛ̈n, ku ye jam yen thaa thok ëbɛ̈n, ke piɔ̈ndu ë tök la yum. Piɔ̈ndu ë tök la yum wa wut ke Bɛ̈nydït. Yöŋ cïn bɔ̈, bï piɔ̈ndu bï a tök la yum. Acan ka ke pinynhom, acï kɔc cï yen yum ë piɔ̈u. Aa ka ye kɔc la rac piɔ̈th, ayï kɔc jäl jam ku luel ke bï ya daai kɔc lat thaa thok ëbɛ̈n. Kɔc jam ë macakil, ku kɔc jam ë të ben ke macakil solve thïn, ke ka rɛɛckë. Aye piŋ ke ka rɛɛckë, ku na piŋ en të luel ke ka rɛɛckë thïn, ku yen kɛr yïn thïn, ku ye videos ken ke ye ke la share, ku ye ke ye ke la piŋ, ke yïn bɛr yïn nɔm ta. Nɔŋ kë nyiɛɛi yïn. Nɔŋ kë kɔɔr bï nyaai cieŋ pan Nhialic. Ku dun gam. Dun gam. Bär ë nɔŋ Nhialic. Bär ë cieŋ pan Nhialic. Cieŋ pan nhial, yen ka bïn ka piɛth yök thïn. Yen ka bïn blessing yök thïn. Cï Yecu Kërtho acï lueel ye buŋ Nhialic të kuen we yen alä, ee cök buŋ Luk, cök dït ë 6, alueel thïthiëëi të nɔŋ aŋääŋ. Alueel cieŋ de pan nhial ë bï ya ë këden. Cieŋ de pan nhial ë këden. Ya tïŋ? Cï lueel thïthiëëi. Alueel thïthiëëi nɔŋ kɔc ŋɔ̈ŋ, cieŋ de pan nhial ë këden. Alueel kɔc nɛ̈ cɔk keek, abï kuɛth. Kɔc nɛ̈ cɔk keek, abï kuɛth. Kɔc gum, ku yeke yɔŋ në këde Yecu Kërtho, aluel ke kɔckë abï naŋ ariɔp pan nhial. So, ye ŋuɛ̈ɛ̈n ke ka ke pinynhom ke manë, acuk ke tïŋ ye käŋ. Ye dääp, an lë ba dääp tääu ayic tënë, ku tääu däm dïït, ku naŋ paan dïït, ku naŋ ke ka dïrkä. But na thuɔɔu ka döŋ piny. Ku raan ëbɛ̈n kɔɔr bï nyic man adë kï nɔŋ amarat, ku man adë kï ye bɛ̈ny, ala pinynhom thöŋ miäk, ku lɔ raan ëbɛ̈n thou, acïn raan bï nyic. Raan bï nyic la liu. Ba na lɔɔr pan nhial, ke yïn bï lɔ naŋ cieŋ piɛth. Yïn bï lɔ yen ariɔp piɛth arëët atiit yïn. Paan piny tënë wa wut ke Bɛ̈nydït, acie lueel aduɔ̈kë cieŋ. Alueel acieŋkë, lakin duɔ̈kë cieŋ ë rɛɛcic. Nhialic de paan nhial akën wɔ pɛ̈n bu com rap. Akën wɔ pɛ̈n bu yïk ɣön piɛth. Akën wɔ pɛ̈n bu, you know, bu pïïr apiɛth. Akën wɔ pɛ̈n. Ee rɛɛc yen ke ye lueel jälkë thïn. Ee lueel jälkë rɛɛc yic. Ku yen ka ye lɛ̈k yïn. Yïn lëu ba amaradu yï, amara piɛthdun. Yïn lëu ba luui, ku na ye wëukun cïn ke kɔc kɔ̈k ke la nɔ̈k, ku cï kɔc kɔ̈k ke la yiën nyin ŋɔ̈ɔ̈ŋ, ke löm cïn wëuken la löm, ku bär ku yïk paandu ye ŋa duk kenë yïn. Anɔŋ kɔc juëc tɔ̈ America tënë, anɔŋ kɔc juëc tɔ̈ Australia. Ai luui aköl ku wakɔ̈u, amiäk ke löm wëuken, ku la ke ɣöötken yï. Acïn raanden kenë keek. Aa kɔc ka nhiɛɛr Nhialic keek acïn, but ë ba wëu ka ŋaŋ jäl alöm, ku bïn ke jäl rɔt la yiëk ke dïït, ku jäl paandu jäl jat nhial, ku jäl thiik dun ë diöör, ku jäl lueel kënë yen ke cieŋ rac kënë. Ka Nhialic lueel ë dun looi. Aa wut ke Bɛ̈nydït. Acïn raan cï Nhialic, cïn raan cï lëu bï yiën ke piɛthde. Ë kɔc juëc acï ke yiën ke piɛth. Solomon acï yiën bäny ɣɔn. Go Solomon go ye them bï pïïr, ye bäny ë dun ë diöör cï yiën ë ku bäny, ku mal. Ë Solomon, këriëëc ye mɛnh raan kɔɔr piny nɔm tënë, ë cï yiën ë. Ku le rɔt lɔ bï yiën kak paan nhial aya, abï yiën wisdom, abï yiën nyic. But acï bï lueel ku lueel ëlë, hee, kakë. Alueel acï ke bï yök ke ciɛlic. Ë bï aa dek ë miääu aköl ku wakɔ̈u, ku dun ë diöör tɔ̈ kenë yen, ku dun ë mɛth, ku dun ë ŋö, këriëëc ëbɛ̈n, but acï bï lueel ka kën pïïrde waar, bï aa ciɛlic. Ku bäny. So wa wut ke Bɛ̈nydït, na ye Nhialic de paan nhial, yen kɔn yïn bɛ̈n nɔŋ en, ke ka lëu ba ke enjoy. Alëu ba ke enjoy. Acï ke pën yïn, ku acï pën ciɛɛŋ piɛth. Ë ciɛɛŋ rac yen ka luel ka rac. Ku ciɛɛŋ rac that wa yɔŋ yïn tënë piny nɔm, ku in the end yïn lɔ many aber. Kë yöŋ yïn, ba tom ciɛr kë yïn cieŋ apiɛth tënë piny nɔm, but yïn lëu ba cieŋ apiɛth bï yïn nɔŋ Nhialic. Wa wut ke Bɛ̈nydït. Ku yïk ɣön piɛth. Yïk ɣön piɛthdu. Acan kɔc aa yiëk ke. Paan nhial ayiëk ë man jiɛɛm wɔ. Cï Bible acï lueel, paan nhial abï yääk. Ku yiëk tï ë bɛ̈n ënɔŋ wɔ tënë piny tënë. Ka ye mɛnh raan ke looi tënë yen ke kar, yen ke kar, go ya ke looi ke piɛth, go ya ke looi ke rac, go ya ke looi ke yïndë. Kɔc aa ye ke control paan nhial. Ë paan ë cɔl Babylon në, paan ë cɔl Iran ca tïŋ tɛ̈n. Kek akɔn kum, akɔn kum, kum ril arëët, aa ye ke cɔl Persia. Ku keek aluel raan ë kum, raan ë kum paanden ë jɔk. Ë jɔk, acï Bible acï lueel. Aluel Prince of Persia. Yen ke prince ɣɔn yak piŋ ɣɔn cïn Daniel cïn lɔ̈ŋ, bï Daniel bï lɔ̈ŋ, na bɔ̈ malaika ë can bï message bï lɛ̈k Daniel. Go këdäŋ, go jɔŋ rac. Yen ye Prince of Persia, go käŋ nɔm ku le pën ë can cï message cï bï bɛ̈n nɔŋ Daniel. So aköl kɔ̈k wa wut ke Bɛ̈nydït, by that too, anɔŋ paan de ye jɔk control, ku ka nɔŋ paan ye Nhialic control. Lɛ̈ŋku paanda. Paanda aya tïŋ ke lui jɔk control. Because bänykuɔ acï lui këpiɛth. Bänykuɔ amäär. Ku raan ëbɛ̈n ëbɛ̈n bäny acie määr. Ee kënë acie control ë Nhialic. Cie control ë Nhialic. Wek cï Iran tïŋ ëmënë, acie control ë Nhialic kë tɔ̈ kenë bɛ̈ny Iran. Raan gäk ke lueel në raan thaa thok ëbɛ̈n, näk raan thaa thok ëbɛ̈n, lueel kɔɔr bï kɔc nɔ̈k thaa thok ëbɛ̈n, acie raan tɔ̈ ë köŋ Nhialic yic. Ë paan acï tɔ̈ köŋ Nhialic yic. Ë paan tɔ̈ köŋ jɔk yic. Yoku lɔ̈ŋ paanda, bï paanda bï bɛ̈n ë köŋ Nhialic yic. Paanda bï bɛ̈n ë köŋ Nhialic yic. Wën Nhialic de paan nhial bï wɔ thiëëi. Cï Nhialic de paan nhial acï lueel raan ya bï rɛm thiëëi, abï ya thiëëi. Ku raan ya bï rɛm ciëën, abï ya ciëën. Wa wut ke Bɛ̈nydït. Ana ye panda cï kɔ̈ɔ̈c kenë Israel ye kööl, ku ye kɔ̈ɔ̈c kenë la Arab, ke aciëën abï panda. Aciëën abï panda. A wël cï ke gɔ̈t ë Bible. Ku Nhialic këden cï gɔ̈t, ee kë tɔ̈ ke pïïr. Ee kë lɔnde looi. Alueel wël, wɛ̈tdiɛn ca lueel cï bɛ̈n bɛ ya thok, alueel ka cie dhuk, ke kën lɔnde looi. Acie dhuk ke kën lɔnde looi. Lɛ̈ŋku panda. Panda ë ye roor. Panda dun nyin, ke kɔɔr bï a kɔ̈ɔ̈c kenë la Arab, la thok ëbɛ̈n. Kɔɔr bï a kɔ̈ɔ̈c kenë la Arab, ku la Arab acie kɔc ke Nhialic. Kɔc Kërëthänooi maan, acie kɔc ke Nhialic. Ku yöŋ yɛn ë lueel ya, cï Bible acï lueel, yïn raan ë Nhialic aye nyic të ye raan ë Nhialic nhiaar. Yen ke të yen wɔ conclusion bɛ̈ɛ̈i bei kënë, yen ke të yen wɔ ke nyic, man adë ke ye ŋa nhiaar ŋɛk ku ŋa cï ŋɛk nhiaar. Muslimin acie Masihiyin acï ke nhiaar. Ku na cï we nhiaar ka cie kɔc ke Nhialic, wa wut ke Bɛ̈nydït. Ku panda agël atɔ̈ ke ye la Arab, kɔɔr ke thaa thok ëbɛ̈n la Arab. So yen acï kääc kenë Nhialic. Bänyku acï kääc kenë Nhialic. Akɔɔr bu lɔ̈ŋ, bu panda, bu bɛ̈ɛ̈i bei ë jɔk cin. Ku Nhialic abï wɔ kony. Nhialic de paan nhial abï wɔ kony. Ku lɛ̈ŋ wɔ arëët. Ku buku ciɛɛŋ Nhialic yic. Ku kɛ̈ɛ̈cku dhëlde yic. Ku yeku wël ke piŋ, ku yeku ke looi, ke Nhialic akony wɔɔk, wa wut ke Bɛ̈nydït. Riääk acie bɛ̈n abac, riääk ë bɛ̈n të cïn kɔc ciëën. Nhialic ë kɔc ë bɛ̈i aye ke jac. Bɛ̈i aye ke jac. Alëu bï na cï baai cï jac ke cuk riääk lɔ ba tïŋ lë ke riääk. So, wa wut ke Bɛ̈nydït, ka juëc aa loi röt, ku ke kɔɔr ku we bu bɛ̈n nɔŋ Nhialic. Ye bu bɛ̈n nɔŋ Nhialic awada, Nhialic de paan nhial, yen ka bï wɔk bï kony. Yen ka bï wɔk bï kony, Nhialic de paan nhial të bï wɔ cieŋde yic. Ku kë ben wɔ jäl thïn, ë ba yïk ke wën piɛth. Ca na bɔ̈ kööl kërac, ke yïn bï kɔ̈ɔ̈c apiɛth. Jop, na ye raan dɛ̈ ëdï cuk piŋ Bible yic, ke cï rɔt nɔ̈k. Cï lueel a Jop ë rɔt nɔ̈k. But Jop akën rɔt nɔ̈k. Acan akën yääk. Ë gum, but akën yääk. So guɔ̈m abï tɔ̈, but ë yiëk yen ë dun ku gam. Du rɔt cä yiëk. Ku acan cï bï yääk, kɔɔr ba yïk ke ɣön piɛth. Ku ba ɣön piɛth ba yï wëde ë wɛ̈t ë Nhialic. Ë wɛ̈t ë Nhialic yen ke bïn ɣön piɛth yï. Ku wɛ̈t ë Nhialic yeŋö? Ë ba ya piŋ ku loi. Ba lööŋ ke Nhialic, ba ke ya looi, ba ya cath thïn. Ku ba mïthku, ba ke bɛ̈i ya. Mïthku aa daai, aa daai, ku meth ë ya wun. Yen ke kë yen kɔɔr bï wɔɔk, acan wɔɔk wa ke cï ye roor. Go awada, go la dhuk, ku bï ku ber wɔ bɛ bï piööc, can bu ciɛ̈r en. Bu ciɛ̈r en. Yen ke cɔk mïthkuɔn. Ciɛŋ ke cieŋ de Nhialic. Nyuɔ̈th ke keek cieŋ de Nhialic, ku yïn ka bï kɔn cieŋ cieŋ de Nhialic, ku yïn ka bï kɔn bɛ̈n nɔŋ Nhialic, yïn ka bï Nhialic kɔn gam, ku ka bï tïŋ, ku lɔ dhuɔ̈k ke nhïïm. Dhuɔ̈k ke nhïïm, yïn ku cieŋ de Nhialic, wa wut ke Bɛ̈nydït. Ku thärku tɔŋ piɛth, kë jɔt mïthkuɔ, kɔɔr bï tɔŋ piɛth thɔ̈ɔ̈r. Duɔ̈kï piɔ̈ɔ̈th la päk, ku luɛlkë, ku cakë röt ca dɔm sadma keek. Bëc ala kɔc dɔm, tɛ̈ɛ̈u yen kɔc nhïïm arëët, atääu yen yïn nɔm arëët, ke yïn, yïn le bëc dɔm. Ku lɔ ka ku le kërac, ku cïn kë kony yïn, wala yïn, wala mɛnhdu. Ke wa wut ke Bɛ̈nydït. Ë jɔk yen ka yiëk kɔc. Ku na yiëk kɔc, ke wɛ̈t Nhialic ka dhuk kɔc röt thïn. Ku buk lɔ̈ŋ. So, aya lueel ɛn, an cï bï bɛ ɣet arëët. An cï bɛ ɣet arëët, wa wut ke Bɛ̈nydït. Let me see, na nɔŋ kë ca ŋɛi bɛ waan tënë. Yeah, so yen kë bï dɛ bï jäl kën wɔɔk wa wut ke Bɛ̈nydït. Jɔŋrac acïn kë lui, cïn kë piɛth lui. Tɔ jiëlku yecök. Ku acän buk jäl yecök, ke buk piɔ̈ɔ̈thkuɔ buk ke yiën Nhialic. Buk piɔ̈ɔ̈thkuɔ buk ke yiën Nhialic de pan nhial, ku Nhialic de pan nhial, ee yen yetök, yen yetök, yen ka bï wɔ kony. Akɔɔr buk yadë, buk piɔ̈ɔ̈thkuɔ. Cu na ca thë rɛɛc yic, ca thïn rɛɛc yic, cie man nhial. Ee message ee raan cï yäkë, raan cï ɣönde buth ë liɛɛt yic, raan kën wɛ̈t Nhialic piŋ, ku ke raan cï cath ë wɛ̈t Nhialic yic. Go bɛ̈n bï ku yiëkë, go ŋö yiënde? Go thou. Ca tïŋ? So yïn, yïn cï kɔɔr ba thou. You don't want to die. Ba jäl bɛ̈n nɔŋ Nhialic miäk ku jäl lueel, ai, Nhialic de pan nhial, ë malec, ai, bï cïn malec. Malec abï liu. Malec atɔ̈ manë. Bɛ̈nydït Yakoba. Malec, an cï rɛɛc looi në yïnɔm. Päl aa kärɛɛcä. Yen ke manë. Ke kɔc daai manë. Yen ke ba looi manë. Ba daai ba la kɔ̈ɔ̈c ë luk nɔm miäk aliu, kënë aliu. Ee kënë aliu, wa wut ke Bɛ̈nydït. Ku kɔc raan bï tɔ̈ ke cï thou. Aluel ka bï lɔ kɔ̈ɔ̈c ë Nhialic nɔm. Nhialic, yen ye Nhialic wun. Ku ka bï lɔ ke lɔ many aber. Abï lɔ ke lɔ many aber. Nɔŋ kɔc kɔ̈k ye ke nyuɔ̈th, min thou raan, min thou raan yïn ye lɔ ke nyuɔ̈th kärɛc ca ke looi, kärɛc ca ke looi, kalas. Ka cïn yï ke bɛ bïn bɛ la kɔ̈ɔ̈c dhatu Nhialic nɔm. Ku ka cie ka ye ke jai. Aa ka cït man cï man cï rit, aa ye ke tïŋ, ku aa ye ke nyic man adë ke ke ca ke looi, ku ka cïn ë jai. So kek aa le Nhialic de pan nhial ke wɔɔk, yï ɣön piɛth. Ɣön rac, acïn kɔc ë pïïr. Cïmën ë ɣön nhiëc cï bɛ̈n ku yiëk ku riɔ̈ɔ̈k yom, ee yïn kënë, acie ɣöt tï. Another way, lëu ben wɔ ke tiëŋ thïn ya de jɔŋ rac, ku cath ë rɛɛc cï ke bɛ̈n ku lur yï guɔ̈p. Or cawathin jar aca lur yï guɔ̈p, ku riɔ̈ɔ̈k yïn. Ku jɔlkï yï riɔ̈ɔ̈k. Ku jɔl cɔɔl ye yïn, ku jɔlkï yï caath, jɔlkï yï caath, jɔlkï yï caath, jɔlkï yï ca looi kërac, aba jal thou kë yïn looi kërac. Luel Nhialic bäkï bei ke cök. Luel bäkï bei. Come out of them. Aa wut ke Bɛ̈nydït, bär bei ye köölë, dun tit miäk kööl, dun tit miäk kööl, bär bei ye köölë ke cök. Because yïn, yïn nɔŋ tiëudu. Yïn nɔŋ wëiku. Nhialic de pan nhial luel ke wëi, acï ke kuɔɔth ë yï, ŋadï, Adam. Yïn, yïn nɔŋ wëiku. Cawathin ai wëi. Cawathin ai wëi. But yïn, yïn nɔŋ wëiku. Wëi piɛth ke cï Nhialic ke yïn. Ke yï yɔ̈ɔ̈k luel bär bei ke cök ke cawathin. Bär bei ke cök ke jarac. Acie mɛ̈thku. Ku aa yɔŋ yïn. Ku aa lui kërac. Bär nɔŋ Nhialic, ku yen abï kony. Yen abï kony. So, wa wut ke Bɛ̈nydït ɛn, an cï bï ɣet tëmec, an bï kɔ̈ɔ̈c ëtënë. Ke käkä, Ai wël ke Nhialic ku keek aake bɛ̈ɛ̈i ɛn keek, ba ke bï share kenë week, wɔ bï kɔ̈ɔ̈c tënë, duɔ̈kkë piɔ̈ɔ̈th, la päk ke keek ka loi röth kä piny nɔm. Ka ne ca ke kɔn biir kä, gɛi ke röth nɔŋ Nhialic. Nhialic de pan nhial, yen ka bï keek ka looi. Ku kööl ciëën, na cuk ya kööl ciëën kënë, ë ka bï dhiac ke tïŋ piny nɔm, ka bï dhiac ke nyic. Nhialic de pan nhial yen ka nyic yen. Science atɔ̈ tënë ka ye ke cɔl cïïtë, cïïtë atɔ̈. Lakin ye na ben ke ka dïr ke jäl röt looi, ku aca piŋ kɔc juëc aa wëët, a kɔc aa ke thok lel, anɔŋ kɔc kääc kenë America, ku kɔc kääc kenë Israel, kenë Iran. Ku yöŋ yen ë kënë rɔt looi, a kɔc ke jɔk, ku kɔc ke Nhialic. Ku ke Kuc, wɔ kɔc röt cɔl Kuc ke, aye kɔc kuɔ lueel ye ke ye Kuc, but Kuc ë raan col. Kuc aluel Nhialic, aluel ka bï kɔ̈ɔ̈c. Aba tɔm tïŋ mia, aluel ka bï kɔ̈ɔ̈c against Israel. Ke wa cï bï kɔ̈ɔ̈c kenë Israel. But ë Kuc kënë. But anɔŋ kɔc bï kɔ̈ɔ̈c kenë Israel, kɔc cï Nhialic gam cie mandun ku cie mandiën. Abï kɔ̈ɔ̈c kenë Israel. Ku abï kɔ̈ɔ̈c kenë Nhialic. So wa wut ke Bɛ̈nydït, aba tïŋ mi, aba tïŋ we nyïn. Ke bɛ̈i ke Africa ka, ke duɔl ke Africa ka, abï la kɔ̈ɔ̈c mia kenë la Arab. Ke cï Bible cï lueel ya. Nhialic kenë wook, Nhialic ee kërë raan ëtök, acie kërë raan ëbɛ̈n, kërë raan ëtök. Ku acɔl Junub Sudan lueel kɛ̈ɛ̈c kenë keek, ke wɛ̈tde. But yïn, yï tök. Nhialic ee këdu, yï tök. So wa bï kɔ̈ɔ̈c tënë wa wut ke Bɛ̈nydït në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik, wa bï lɔ̈ŋ lɛ̈ŋkua. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda ku në cɔ̈tda ë tënɔŋ yïn. Baba Yakoba Wun athiɛɛi ku dɔ̈ɔ̈r, yïn ca dhuɔl lɛɛc Baba. Nhialic kɔc piɔ̈u cïn wɔ tuɔ̈c Wän töŋdu Yecu Kërtho, bï thou në raan cï rɛɛn ku kɔc rac ku bï wɔ bɛ̈ɛ̈i bei rɛɛc, ku not only that, ë lɛc cäŋ de pan nhial ku ke wɔ lɛ yith, ë määr cïn wɔ määr. Cu dhuɔl lɛɛc yïn Yakoba Nhialic pïïr, ke kën yïn wɔ kɔn waan, yïn kën wɔ kɔn waan, ku luel ke mïth ka mïth rëër nhïïm. Ka ba ke waan, an cï ber kɔɔr keek, Baba, yïn kën wɔ kɔn waan. So we just want to say thank you, Baba, në kaidun de yï piɔ̈u, ku në liɛɛr de yï piɔ̈u, ku la jäŋdu yïn Yakoba, yïn kɔ̈ɔ̈c kenë wɔɔk në thaa thok ëbɛ̈n. Baba, ke ka loi röth piny nɔm tënë yïn, yïn ka nyic keek Bɛ̈nydït, ku yïn ka ba wut ku kony, ku yïn ka ba wut ku yïn ka bï ke luaaŋ, Baba, në ke ka ke yïn, riäŋ ɣɔn ca lueel bï bɛ̈n yïn Bɛ̈nydït. Yïn ka bï dhiac ke yïn ciɛth wɔɔk në dhɔ̈l piɛth thii, ku yïn ka bï dhiac ke yïn ŋɔ̈ɔ̈r wɔɔk, Baba, wɔ röth gɛi nɔŋ yïn, ë ke thɛɛc cït ke thɛɛk, cïn raan dɛ̈ lëu bï wɔ kony. Kuany awut ku Baba, kɔc rin ku cɔɔl, yïn ka bï ke kony, ku yïn ka bï ke ŋɔ̈ɔ̈r, Baba. Yïn ka bï dhiac ke yïn leer wɔ paandu, can wɔ kuc ke loi ku yïn Yakoba Nhialic pïïr. Tɔ̈ kenë wɔɔk, Baba, tɔ̈ kenë wɔɔk. Ye wɔ thiöŋ në wɛ̈tdu, ku ye wɔ thiöŋ në nyic në thaa thok ëbɛ̈n. Ke wël cuk ke lueel ke Baba, anɔŋ ke ca lueel ke cie wɛ̈tdu Bɛ̈nydït, ka ba nyaai, ku na ye ke wël ku Baba, yïn thiöŋ awut ku në keek, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, awut ke Bɛ̈nydït, wɔ cï wëëtda kɔ̈ɔ̈c tënë në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Thank you.